Дабаха беза а хьаьший ва янбаш. Цу чу зерате ва. вай бусалба вежарий, хьашт мел кхоачашдаьд аьнна. ЦӀа хьалха аьннадар зиярат дехке вай новкъа хьадоагӀаш хьакхаьчача, хьалха аьнна дола веза шовш закор, деза закор, мелта закор, сийлахь закор хилла мел. Яьккхина Даьла еза цӀер яьккхина мел, пайхамара диллина салават яьккхина мел, деш Къуръан аят яьккхина мел. ЛадувгӀаш, ладувгӀар инса диканча тӀойнах хилла мел. Мелхаш тайпара ваьш къахьега ваьш Дала мел хилла болаш. Даьла Элчан Мухьаммад пайхамар веш устаз Хьазин бере вай. Даьла Элчан асхьабаш дезалаш бере вай. Даьла меттара шайхаш, устазаш, эвлаяаш. Ахьмад-Хьажийна а бенна вай, Джабраилера вай устаз, устазо дӀакхелхина болча кхе дайшта, наношта, вожашта, йизошта а бенна вай. Царна тӀера сабина вай устаз, устазо дӀакхелхина болча вешта, дайшта, наношта, вожашта, йизошта а бенна вай. ЛазгӀа волча мехе, мехе волча Дала вайгара суннат тӀа сонтан мел цар дӀакхача болаш. Царех балех Ӏалашде латта хьакъ хилар Дала хьалхавитийла. Балех Ӏалашъяь воцар мулках даржа Дала лакхвоаккхийла. Дала шегаш къахетаме, Элчан шапаӀате, устаз орцане гӀо мел лаьца. Эвлияашкара орцане дӀабахана вай дайшка, наношка, вожашка, йизошка, вай кхарна. Дала из вай дайшка, наношка а гешт долда, вожашка, йизошка гешт долда, вайна гешт долда. Мухьаммада умматана гешт долда, гешт деш къахетам беш вовшах къахетам бе.